Lamani bushuno nori thamnai buskango tokshawi thamsani aprino songu yachagi kora ubaga kora yachagi kora ani kusara kora jadi আমরা জনগণের সাথে Savano la tene ka chongi taku bukuksho kaisha susu imang chini abo no paita chini abo joba chuni jotoni diprasa mabai chini tikulayo chini kani kaisha imang chuni jotoni Beta Sampai kopi sinan harus. Bobo BJP ni fight kau Abang ni bising kau norok kuno Malaysia norok kuno ni bising kau bawa norok tamu kau kacar kau iba nung bawa tamu kau saka. Abang ni kita saka. Bawa anak kuno kau kacar liya, ang saka best of luck dada samung kaham klay di, ang bawa cai tu kau itu ngos samung klay ni bagui. Jab bawa anak sawat ঠিক আছে klay di samung, asuk nah ni sajaka. Ang tini bo BJP ni candidate noi, ang bin nogo thangya woi, ang bono hingsa ninda khlainani, ojoraya cinta bu, cini bubagra sawo, norok joto nono, koyoi, nahardi, kuno party no phano, tas hezadi, norok no borong no chung, kose kobogo, tabuk bo BJP phanong thung, Congress phanong thung, CPM phanong thung, joto leader sole nogo no chung, thangoi tongo, samung khlai tongo, kaham, cini positively chung, joto no chung, manai tongo borok chung bai, loge o tongo noi, fiaba, ang okok sama thame ke haisi, tini bo online no, leader ngoi BJP ni leader ngoi ang bin nogo thangya, mukhang somoy tongnani, khorang somoy tongnani, abo ang hamjakya, ang joto no hamjago, joto no kobogo, aboni bagoi ang thangoi bini ashirbat nanani hne ang thangoi pheka. ঠিক আছে কক শুনাম Ang tini sanani muchungo Kamalpur Fulsori area Jelkhana route ni simi jeng yango Nuwagaw chomuni complete khlaika door to door khlai nai hinkai belai khano khabo khayogo khabo khamo tobo tongthogo amo tui chini door to door program baksake nukhe mokol ni mukti khiklai riwo bkhawo hamjakmani bagoi kabui riwo borok ga baksake nok nukhum ka bairok nugoya konoi belai khano khamo belai burjuk sakra rok botongo aborok no nukhaibo borok bo haino mokol ni mukti khiklai riwo emon ki sikla chalai tongnani rok tongnai rok borok bo haino mokol ni mukti khiklaio tamani bagoi hinba jung dirgo boshor doriya je tabungni je choli tongmani je rajnoitiko je tongoi tongnai rok aborok borok no kuno facility riyani bagoi borok tini ama hai mokol ni mukti khiklana nangoi tongkha abono lukurok no sanani musungo chung tipramo thani je chongjak nai rok tini jotono samung khlailai tonglayo samungni bisingtui chung success ngai hinai chung wansugo tai lukurok ni je present chung mano borok je chuno response riwo borok je chuno respect riwo chuno hamjago borok ni hamjak mani bisingtui khlaioi jora jora o chini mokol ni mukti klai thang tong thokmani bisingtui khlaioi e belai khana khatung tung matongo oro je wanjui bosong ni je tongnai rok bebak no chungno sawo norok tawana di chung norok ni loge tongo chung norok no tipramo thaw bud dioi norok no chung success khlainai hinoi chuno tine kok rioi nukhong burum burum thang burum burum
jotono kokri oi rohoro Ge buini bo songni borok haike kowri tongga chini bo songni borok lo dau phair onre tamoni system. tabuk bo chini bosongni borok phaiya tongnai rok no ang abono koinani muchungo chini omo paithakni choba chini obo जों chini थांसुंनि chini सुखथाय बरा राचिनि बागै जों सामुं तांलाय तंलायो जतनो जत वारियर्स रक साकनि थुइनो खिक्लायै कलम तुइ खिक्लायै फान सतनै नक नुखुंनि रां पैसा खर्चा खलायलायै जतनो फाइलायै तंलायो बखा थांसावै chini बसंनि अस्तित्व राखन नारकनानि बागै chini थिनांगो chini सुखथाय बरा राचि रंनि बागै मुंसा थाइसा दे जों बुबाग्रानि बिसिं तुइ मानै माननो हनै जों आसावैनो जों जतनो खाइचिक्लाय तंलायो अब के मिनिस्टार ने नको थामने के मिनिस्टार न बडे एबा के पजार खाइजा एबा के तामनि बागा थांदोंमोन अब मिनिस्टार बेलायखाना हामबाय आं पार्सनेलि जिनि मनोज कान्ति देव जिनि मिनिस्टार बाय आनि हानक ताइ बतानि सम्पर्क जों अनेक दीर्घ बছর ধরে চিনি পরিচিত आं तिनि ब बिजेपिनि कैंडिडेट नै आं बिन नग थांगियावै आं बनो हिंसा निंदा खालायनानि अजराया चिन्ताबु चिनि बुबाग्रा सावो नरक जतन न कयै नाहारदि कुनो पार्टी न फानो ता सेजादि